Kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nongna tauna tengbanba oiriba lamda tha oibana kharam lai faurakle urigi upani nanau su hulakle mapuge athangna lairang su sat khare lairang ni mayoni nawi pham oigre ibungo laining thau na athang chu khare pokpa paren khudam bu phau khare kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nongna tauna tengbanba oiriba Thaujan masakna na bukning oiduna taibang mayay na siyema gininguna irangi ipag na nuwangbu oikiba nabungning ganing upum na magsukhiba irangi thay na ingaren oikiba ingaren yaibi na ningsingba pangkiba kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawong na nataw na tiyangban mo oiriba Nate kinayagi pangangi lausing pum na magwata na mapungbu oibagi oining mo oiduna launing malauduna na bukning lamchat na nongbu oiduna tengban mathongduna na thakta hakhiba ingaren mong na tengguren oikiba kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawong na nataw na tengban mo oiriba tengguren laisna na pukhat pawa ghare tengban bahagpa na ipuroi nan ghare moksaren oiduna ngakchaw na pukhat le mapugi athang na tengban mo oirakle Puro ibungo ngakpa kumaini yai phari haiduna taibang nu suangani kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawong na nataw na tengban mo oiriba oksaren chok thare mathawna long ghare yeknaba sagai na langoi lang chan ghare mabukning on mana pasot oi ghare nongsaren phiduk mapu na lau ghare langoi lang thattuna yeknaba ngamjare yai phaba leibun bu tattana chai thare kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawong na nataw na tengban mo oiriba Yeknaba ngambasu mabukning thungkhide pukningna pamasu taibang sak phangkhide ningbagi mahaina mabukning thungkhare pisaki mawongna taibang sak oighare phangingna phanghare launammu taughare malemgi pukningde aremba oighare kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawongna natawna tengbanba oiriba oina chawkhiba wayen munkhiba matamgi khongleina makhok loighiba malemgi mathakta taakhiba hiranga murengi mongba masada tinbagum apokpa ibungo taibangbu semghare mamingbo mathabu masada tinghare kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawongna natawna tengbanba oiriba taibangpan phaughare mapangan phangkhare mapagi athangna malembu hatkhare malembu hatkhiba maichakte kanghi lainingba ahanna maichakpu kokpiye taibangi lainingba lambibu tamjighi malembu hatkhiba maichakpu kokchighi kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawongna natawna tengbanba oiriba pukningna sana oi lamchatna konseng oi apoma leirangda khoimu khoin pharoi lairei pak konungda laining thau panbagum sanagi tangmanda nungaina phambagum nungai taibangna mabukning sengjari awana nangdana mapuga loinari kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawongna natawna tengbanba oiriba mapugi mahumna yaibi koning thire matamgi mayaina wakhansu honghare oidaba wakhanbu thawaina pamghare nattaba lamchatna pamulam phangghare tamthiba pukchena mabukning oikhiba tengbanbu kumaibu asumna semkhiba kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawongna natawna tengbanba oiriba taibangi chinjangna loksingdi phangduna matamgi irangna pukningdi chetuna apokpu mapugi manambu phangjighi bungo laining thau masada konjighi masabu hatpade mununa laujighi mapugi athangna lairei pak phangjighi kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawongna natawna tengbanba oiriba angauba sagonu mapuna tongani akiba masakna yeknaba hatkani kumaibu loiduna thaganbu tarani tengbanba pumba irangbu oigani angakpa mapare nangakpa kumaini angakpa thauramni angakpa mawongni kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawongna natawna tengbanba oiriba hauhamgi warini loibhamgi panthengni tengbanba marupna lepnaba wayeni warisi taraga taibang palangani mapugi thaujana lairei pak phangani mapugi waribu manaina phongjari taragi thauganbu tattana taujari kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawongna natawna tengbanba oiriba yai phaba